Бүтүн күн болохтун күндүк өрөөччүлөр жана бүгүн биги Өдөк көлбөһөлөгөр Куула диэн микрорайону келибит Антон Манна Каачтыва төрүнөн Коргол мостагы ийттен олорор Георгий Маттананак диэн Эрберде бар кини айыр куттаган тахынан жаманна олох сүйөө ийттен үшөө байдык бир батчы бир булуу тахаран олорор анан да билиген кини кытты көрсөбүт уонна кепсетебүт Георгий, здорово. Кем болохтун? Кая? Үлөк амнас болго. Иле. Этеңге гөндү тигини турар. Кинаи. Этеңге хин кыстыгы тураныра. А, тан де бу хаспыт келен этеңге кыстыгы тураныра бит. Тан жыл айда кадырыртан. Бу да хаса делята аны. Абырет эдемит. Испитер терене аны бит. Кадык жылас да агалар дигени. Абыл атам былырын хайын Вот юниты чуге, иллерахыл нигудук болбатах, аспысайын өлгөм юнилаг ваннатан халланды туран берен. Шуйдук оттау пот, ванна байылгы кыхыммат, урку кыхыннарга тэнна таха ричатан хымнагар хоғыз. Наха ол биен тэн тахалы алтуан чыгарадыс, наха тутан турбата. Иллерахыл хүдятымны, иллерахыл бутырахаста юга тэнгіне, байылатан хылыя-хылыя Тым нер была на рейке, дыра. Это хвосток. Сенах? Да, хвосток астадиха. Она так, каллан, лас была гейт. Тан кыгыны бельбека халар. А, ну была ей. Он тан тухпа. Этен от того полохан от качества тайны шуи была ей? А, от качества то шуи. Кюх тюген лахат атут. Ты кюхнен хойту тан толохан качество болам бы тэн бир. Бе он сайны бы От тубут, он имбир кюнен атар дахтах, он анте улхан отон, улхан ан аллах пати. Отон холовур бен лехтер даханду. Ох, би бен бен ана. Бен бит семья ана. Там бен үчүн бен хадиб. Там пока кое тут авот, дикаб, он на оглар. Ергенде мен өтөрү билдирер, кемел хәлләр. Ул аттар кире дахтарыттан, кемел хәлләр. Бәйін ұлттырынде. Сөйіп, түгеде кейден көріп қайын? Бәрі, бәрі. Құрған мұстақтар бұдың. Оны тұп тұқ бұла, де. Бастан атын төріндіргер қаддық ағылауы күлінде. Атын, 16 ғылақтан регистрациялынан сағылауыдым. Мен бастан төріндер бәр қаңылас ұлығыр төктір бәйілігер. Регистрацияланам мен онна хир участогылан агылабытым. Онна агылыр бар аттан. Гран. Гранга кыттам мен аттан Балтырам өлеуіні бейл біттірі. Ол Балтырам өлеуімі дер аттан бұл нақ сүйі атлағына, онна бұл қотан материалы лағынға. Онна то же бұтовой тұх ұлыннарға дейінген аттан қаяптыр ол фермер уазик ұлымдым. Онна аттан бұл ағам Сүйіме бербіді, тәрінер кейі қадет. Алттан бұл ағаламыдды, алттан ақтадым. Алттан ақтан бұл ағаламыдын бүйін әңгілді сүйі төбетін ақсана әбілді тұрар. Түні өттін кестел бұл батақ, бұл үкке ғыл ұстата бейіға ғанна ұғыт жылар, бағарды тұраннар, хербіт өппіт барды ұға бара. От турқы дұғалар бұдейін қайсыздығы деген мәліктақ болан. Оның атын еттен ағалан, әнін атын сүйіне ачатағы дейбудім. Алтыған төбе әтердігі дейбудім. Білген бұл төбеттен таққа төбе болатын мерелдей. Өнірін ағым сүйірбе бір. Икке атыра ұстақпын. Дұқотын үйт тұттарыттан ду, әттен ду? Мені үйт. Үйт, де? Үйтінен. Бе үйтінен бірау, әкке болмадақ. Білені ме доғардағын олар обыт. Күгін ұстата үйт тұптырамадыттан бұл. Білен түрек, үшеді бейдіған әме. Тұптыра жауыт. Ала өпіт. Кейін дұғоттанын олар орын әпті? Атан, тұй қағашты өтінен жүйдік жарғырда қатты кейін дұғоттанар. Жүйдік көрін үлеліқын ада. Үлеліқын ада бұлады. Шуғады күрі аспайдық тұтар өпкенде? Атан, сүйі
Это манек тут улыхтах влади, батлан турбах полон надо влади. Тембир крюлях, кину вы почти идиха надо, тембир. Рюлях хох. Это рюль бранди хох. Ну там высорот болом бат, но на катати вот. Ду манек турар да кинда. А вы кинда ра? Поликарбонат турар, то мне вы кекос, кекос поликарбонат, вон на твах. Аллах стал, да? Хар, идет хар тюер, он или ми хар не ее кудр, хрдк, кунис, кунис лампа им холбамба. Эй, он лук ханатан, поликар банаком один, да? А то легкой конструкции один, а не глы один. Аллах стал, да? Силас, а то. Такар бурьян доктору был. А хар тюер, да хана мухурар. Это мухуран такар это. Дене манна тата калламыты тыныдай да. Кекелел ровчу-ровчу гутан, нанар кастаградынан разын салах болачу. Это бене манна тымды. Бене таканы тутан баран турача. Бене алта, бене ғыз, бене төйт. А так манна та емкашта уын томмат, нахаға томмат. Деккахат. Томат, хлас, все ребята не слагают тура. Там у вас там канка, бастан теренен маранген, кербикини манна. Тектур, тектур, линетита. Там там на бир, бир хил кстав там дикая. Он на тару, хвопуло это манна. Телерге была на нам это евер кюме. Болары орны сөйлерін астырын тәңе тұтары. Ол олы қоп-қыры, ұғыс тұрыр еттіп. Өрқан көйінді көшіп көйіп, да? Атан түркі қалқаттан. Атан қата хен техника көшті. Тұрына ұлыспұт бағылыға сора Михаил-Михайлов үз шер от жағығыр көмілі үйем дейін өттен әріндер біде. Нан кәлемін өттен өттүр қодуға. Разы келет, ламын оттамын. Маза ұғын, бұйым көшкі ұғын пайын? Бұды ұғына құттырамын. Та беға бұл татты ұлғыр хербет таттыр оға мантар рақ. Келетелі мететім осын ұрыт. Та бастан көңен көбі сылдар бар. Бұл құлы төл баған үш өйіләктен әрбәғді. Анаттан собуға әден ойбаналарымыз ұлатағы дейіппіт. Антан білген ол ойнықтыр бұл қоқ болу талатылар. Бұл сүйеттерін әрке қыл айы атшы тұры бұл. Бұл бұл айы қалды бұл. Сүйелі ақчан. Чағынайдар бұл бағаны қайсы оттан бұл төл бағам мен. Бұл чағынайдар ағаяқтар. Оныттан ол ұлылар ағаяқты бұл ақ болан тен білген қылыс ұтынан тұттан олар бұлтыра. Енгенен ойбаналар атшын оғытақ болан бұл. Но дорога давит, он улыхан там нига, сюйлеры вороларен, эмидер хылы илыхан надо, баран хеннеру, так эмидер тахаллан там ильер, он мастит тыллар, тарам баран ты эмидер адам ирытыр, нена нова хылтан там, икке хыл болла, манна юмкастырорам. Бартын кетей көрюсте, дихана, аттан юмкастырорам баран, кылгаттан бай мебар. Амет, кылгаттан. Ato belajar balalara olduk. Netan, kenyesna modu bospot ganalah. Netak ayah betai. Sihibit drowiat entu ber. Ilir balak betemi. Butuh plus drowiat orang. Ato bo ini kiten, esya kengir balan nak pun. Sihib nas pun kota pun esya kengatia mon netan bar. Sihir betakana hingir lehet tutoran bol. Тұтан болады, оны үйдіттен оларан үлі лектіріп. А, олары дегі, өтік үйтен күмді. Ата оғы, енді бәм оғы тұтар кейбет. Ей, дей. Кеппичі оғы тұтаған? Тұтан, ұрқатта. Оңырған бұл, дей? Әлбә оңыр бұдым. Мені оғы ем бәлем, бұйыл есі оңығы өнеттен бітіреп, осы тәкірі қалам тұры. Чай ники был ангар кенгеттер хана барда. А кенгеттер. Тебе он эльбетер. А. Оттон эльбе ордук был ади.
Атан тенен албахта ачанан бадан дохой. Хим билен көрөлөр огон бала. Оннук улаханлык лор тебе он албатта хана хим бир. Ачыр тугу көрө хана бала. Кыхтанан. Тек их барна. Тен идех бетке сөйөбүтөт. Чубай. Бу кимде? Эбе да? Кыры улак бала. А бу дулка. А бу дулка. Ирия бу кая ута бу. Тебе мана кая ген атты бу. Олар токумак. Бу та фара манан ирибден тиен татта тиен түер. Ас манан кие кайын жевап болар. Ирина. Бу манан бухар барытын. Манан оланарана нерген. Хемен этого ген барын. Аллас ба. Чилях, он рано не те делает. Там им бем, им которолору, манта на рите и чей делору, когда та, там нарманта, а ты хитчевт, кровь брать, кровь. Иногда там какие-то, им бем на джиту тарбала нахпан, на уйдите на лору. Кореште идет. Там она ол огород тахпан, картошка бахна тавар, картошка вайнер. И никогда была на лбах. Бахана, Лоханаша Бахана, Турнепес, Сюхалаган, Инихи, Инихи, Тирбар. Бламбова. Бламбова. Бетти. Это, когда говорят, блин, мы лагана, Гюргютон, детей не давала. Она, блин, детей варам. Ауги, кастерка. Тон Георгий Иванович жетигер келдибит, окурдук кени төрүптөрүн жетигер келе манна да. Теринден кайсы теринден аттан кайсыдын көрүнө алган олору унуттун хүрдө аяр куттакке. Тоодо тактан аттан ыры боготун коргулан да. Аттан эң эми кармистер ди. Кармистер. Ол ким болду да? Аттан болгон эп. Карадахтан ырыга ойлан келген да. Да? Карадахтан да десат. Когда ген сына инклен влан келбитем, кем биунгангел латен лыхчевит, ем буманнык ла, тенник гэндин, этан билингангел такаяр, юретер, этан ебер барба мақтал дейхмен барабын. Там би семьяга ике балтларым, кара балтларым ме рекуттах тендер. Ме улахан балтым десяте ве десяя. Курука ме тарелтенен кытталлар. Кара балтым мылағына битринер верактах, битринер елелир. Онна күнчүктен фольклорный ансамбл кытылаға. Әлбәх лауреат. Диплома, он на гран-при был, там народный ансамбль был бутра. Литвой гадер. Он там бегает братом того, что в лавах она мара. Мне это ветер, это не лыра было. Уснера лыра. Он там бегает воем. Там я билин консерет, там бабгарата. Кинебе это культура верхта. Это то билю. Улугун жаккан нелегер клуб директорунун өлүлүгү жүрдү. Это мен кастырларда урур, анда те билүү улугун культура тегаратын эмел бак конкурста кайын кыттыбыт. Гитаранын инерларга течиона той кая кенден этен бакты кыттыбыт ке. Это мен музыкальный школанын скрипканы бүтөрбүдө. Это келгени. Анан это мне музыка не дугала. А то я бен граниши гевекинде идана. А мен идевинен гранине производство. Ну, там люлян баглан келбидим. Он алтал тухар люлявидим. А гранчик ты да гадивидим. Бехтар ильтелегге бастан Юрекпитин Смолинск иттен битрен калян баран Чурупчига люлявипит. Бейм анна гранинне зауопут бителегетен. Нена Чурупчава тур, ама панин даймангу люляпит, евреи дырыгдыры. Ол кэннеттен тун бэвэ зоу опыт, юля киттен кэннэ ванна кэлбэппит.
океннеттен атан жугускайга кантиен үлүлүй жептем сабыден бельгистри түлүлайбыт саха бельгия тапсы меморыш телтетер онтан тете выгым деңге изместе тергеме еврейдер гөлүлүй жептем океннеттен проптеобразование центр подготовки кадров алмазы камни промышленности терелтага проптеобразование генен терелүккенне кире Лилябитим, он там технолог ты дивитим, главный технолог табитим. Ага, он кеннеттен там с переводом он алтаспуту учебный производственный комбинатка начальник на нуле лечит. А-а-а. Мне алмаз гранильное производство верит. А то гранильное, то он кандамы джая халгын дуэ ветер. Там... Кыргырлан. Оғана инкерен болықта. Оғана рөттетер, оғана рөттеті бір. Маска тен уханықпын наға бағырабын. Оғана тен уғана осайынан әте қағы, оғор, бичек, оңыр аңынырғар үйлі жақын бағырабын дәттен біремем оқыдық арайынтан. Те осайынан туаққа ұлсықпын бағырабын оғана музыканын үстірмен күрімпа. Бұл қатыру тағата мастер-класс Руслан Дюкускай Танкален, эй, Танкаленнер, мастер-класс имя Виктор, нам там, дэн дэн кэрэммэн, хэнэрэммэн, бумэнна тан эльбэхэй хаварэвэд, эдэ кэгэ, тан этим балтэмэн, мэ, бэээтэ мэ, оньюм баарэр, тан оньюллар дэ вэлэх, эндэр ансамбэлэрна, тан ылсары гэнэвэн, дэн, дэн, буланга вар, дэн, буланга вар, бэрэмэрэ надо дэн, Ну там бэм бу манна высайнан мероприятияларга кыттабын. Бу агай конуктагы да аспыт неделага агамастактар хордыр хүлбэла болбута. Онна ламат кыттан тен үйлей да выпыт. Бэм сольный концерт кын олды. Ике лагы да бэм сольный концерт олбутым. Онтугайын тен уратылах, уратыта ден. Қоған ағыбын, онына үреллыйбын. Бір сүрін ұратыды онынадыр. Қоған ағылады? Онынтан түймектердің, бұл күйі халлады ден темалағады. Бәм әлдеттейін бұланға барыды. Он түйбін еті бір деға дектәкмін демін тұрорынан қаябытым. Онынты күйі халлады ден бұл қаға әрінтен әріге барадан Кейеру гейдах келбит жаннар дейін түстен онна фронтовик қоған жаннар хүрүй бұт қоғаннарын олору ағамын. Хериге жан хүрүй бұттарығын еген ағын. Онна ол кемнердах, білі херинің ә кемнах, онна бұ әйә кемге олар бұт айылға түгін қоғы бұт еген қоғаннар кей біттірі, үрі олары. Нұр өтірігіта, онтан тя хери халаннар, онна ол хериге бар Әрек әміне ұрғылар, ұннатын бұл хақы бітсеріттені мен басты күлі өтчік жақтар Хақарова дейін барды де. Ол білейінген түбәйін жүві деген, ол кене ғанан ұнатын бұл әлі әме пронтовик бәйбіт бір дойды лақпы кулашығып әлі үрі үйтетті бұл қоғам ұрғы болан ғастелі ұрғыта дейін көн анамады нек темаларынан барды арықсар. Кыйы, бидегерді кыйы. Чо байдық сынарды? Бен токудауында? А, тан, бардан токудауында. Бардан бен токудауында. А, сценарийсын, режиссерскейін, күрілердағы кенде. Культура үйерам бұх, үйерам баран тан. Қаңыр бар бұл? Тан бұнда сөбелі әбін, еті бүгіттар бұтар әті емет, қайдақ бұлғой, мандығына бұтту дейін тан. Онна тан сөпсіғайнар бұтары баран Сөйін байдық, онына бітірен, үлігіттер бітінейін бардың келдірен, онына нәйлектерден бардың пригласитен әйнен келендір көрін істен. Сөп-сөп. Аға сөйіндік оңыр бұдай өткенде. Атон, тұяқ қатарашылар балыр дұта? Атон. Культура сығын ақтар? Культура сығын ақтар. Күрі олым баяңа дір. Түрдіс класс баяңа. Бәді оскола бәйіс класс. Әлбәқ конкурстарға күттір, Дегускайға ұжы қағысты күттағына, лауреат дипломан болар. Бұманна әме аспытыға
биреме бәйбет композитор бөт эме биллер атырыр Николай Туланов хеттон хылыр аналлах улахан мероприятие болан аспыта войнисты көрәктәре республиканская но того ханагас кыттачы гелән кыттан барда тәбе ме хан руай махпыт беге агам тая тайна олыры болдылар черкәктәр онна кыттын алан кырыбол войнистәргә кыттан эме дипломан булбута. Онтан агая конан баран черкәхә бәйтегәр ыры конкурсы булбута тулаһанап ырыларыгар онны ыллы җибет атын мелодистер ырыларын ыллап ырыларын кыттанмын бәм лауреат ике степеннәк булбудым кыттыбыдым уайым ырыларын ыллы җибет ача конкурстарга иң көрәктәргә кыттан атын көрәктәргә кыттабыт бу жокускай коракка бу хаҗты тәрәме миннән тол алмаскен үлеле хиҗәмәт арчы җитегер хиҗәбдем аннан уңды гыҗәтән уанта тага арчы народны хорыгар солистабдым он арчы җитен хинән эрҗәннәр ансамбльләр өрәгәйде ансамбльга Валерий Герасимов Иванов халайла лыҗыбдым аннан элбах жокускайга болар мероприятияларга тек ый күнгәр Дюкускай курат күнгәр, болосаттарга, генелбәхтәктәк кеттәм ыллан, комус күнгәр, ыхтарга, тәрәһәң, әлбәх тәрәһәңгә ыллапыт, Санкт-Петербурга, тәй хорынан бара дипыт, онна Читинская областка, Чита хорыка, мүлі Забайкальский край фестивалігар, әме кеттән лауреат болыпыт. Олық айар күттақ әбікен бұтта. Бұт ойы дебіт, үріні үліне бирге тутабыт. Ры ин хорой ачынды. Ох, ры хорой баппын. Натан урукку в основном урукку ырылары ылдыр бен тәй билү. Баяны. Кырык дәхәттә то иңелдәге яңда, иңелдәге. Да күдүк. Атан кырыҗан баяңга бәм хиҗибдем. Гына мәрәтә билү. Баян туп туп атамыратта. Оны тан үлеле хиҗергә чана аргын ры була. Тәте Қотан бар, кеңейен ембер ұлығы жабын, іштәчілерім әлбәқтар орында. Тағаматтар әрде. Әрге көрелдер, тәнді кейрет, хаңауыттан разы білелдер. Шөйін астырайын елақ қал бітчілерді, ұлығы жабын ұлаққаны. Құрғы ұлығы жабын, кеңейен ұлығы жабын. Үлігар күйіс кемі болар болады. Күнді көрәшіттер ұттан Гөргей Ивановичке амақтанды қайын, оныттан ендігінесі Айыр күтін, хайды тұрдың, арылы тұрдың қаланың деқа. Оныттан білден тұрыр, Құрғал Мостағы тәләхейен, Алас мұғынан Құрғал Мостағы тәләхейтенген. Лүлі қамсына дейін баға ғанаудың дерді біт, әйқа мақталдың дерді біт. Сал болықтың. Күнді көрәшілер бідер әді біт. Мұнымек үлі жұнын, Айыр күттағы жұны білер болақытына. Меқа телеграм канал бар кейдің, бұлың әрберді дейінгіт, онына сұрыттадың. Антон Хехатович, Анаске, Карсехадир.